Zomite ngeina le Khristian nuntakna zopsiam ding pulak ni. Sanggam cih cianginah Zomite pen ngeina kip nei i hi bilbel a, tua ahih maninah i tatna ah zong sanggam u le nau, beh le phung, tanu tapate a neite ahih maninah sanggam golhna dan tawh kisai inah kikupna nei kik ni. Sanggam tanu gual ding i cih tateu zongin a mun a gam a hun zui-a i tatna ding hong om ding hi. Japan, America, Rangoon, Taikhan sangpipi dawn khawngah gan pum khat go a sanggam sa hawm kei ding cih bang hong hi thei lo ding hi. Beh le phung kim lo ding ahih manin khatna na beh khempeuh sanggam hong hi pah ding hi. Kimkhatten a sanggam a behte sangin midang pipi, gamla pipi ama i kihualpih peuh sanggamin a la peuh kiom thei mawkmawk hi. Na nu behte pen pu lam hong hi ding hi. A thumna, na zi behte pen na sungte hong hi ding hi. A lina, na zi sanggam numei teng le a pasal pen nuphal lam hong hi ding hi. A ngana, na beh numei teng tanu lam hong hi pah ding hi. Hih bang danin a mun a gam zui-in a hi thei bangin panmun i ngolh ding kisam mahmah hi. Tun ciangin kipheng tatinah mi beh mi phung, mi u mi nau peuh, i kihualpih peuh, a hau khat peuh kisanggam bulmatin i beh i phung, i tu i tate, i u i naute kinawl khin thei hi. Kumpite nihna a lian 20 a neu 1, Topa in hih bangin ci hi. Na innkuan vai ding hawm in, bang hiam cih leh nang na si ding hi, ci ngiat hi. Tua ahih maninah innkuan thu vaihawm kisam mahmah hi. Tua ahih maninah panmun min le a nasepte en pak ni. Sanggam cih cianginah khatna, unau sungah pasal teng le i behte pen sanggam kici hi. A nihna, u pente sanggam bul in kiman a, bangkawpi ahih kei leh thal lohpi a ci zong ki-om hi. A thumna, sanggam nihnate pen zinkhak kici hi. A lina, sanggam thumna le linate pen sabawl a ci zong ki-om hi. A ngana, sanggam nganate pen zawl kici-in, ton ciang ahi zongin, gal aih sai ciang ahi zongin, sialkhau kihualsak hi. Tua banah gukna, tua banah a banbanin kigualsuk a, sanggam a tam a tawm zui-in kigualsuk hi. A sagihna, sanggam pasal a nei lote in beh sunga khangual ngaih khat pen bangkua in kiman thei lel hi. I beh sung ahih nak leh sanggam na i neih kei leh bangkua in kiman thei hi. A giatna, nauzaw teng zong amau le amau bangkua in kiman thuk thei ciat uh hi. A kuana ah sanggamte pen nopna dahna ah innka, mandat, hankuang cih bang a bawl in ah kizang phadiak hi. Ang mun tuamtuamte ah tanute zong kizangin mun khatkhatte ah khangno kipawlna pan zong kibawl thei hi. A 10na sanggamte Satan pen bangkuaten a phei tumbul tangin zinkhakten a liang tanga tua lo teng in a kikhiam dimdiam in ah ki-atsakin kihawm hi, cih zong i ngeina khat i theih ding thupi hi. Tanute tawh kisai in ah khatna, tanute pen i nite, i sanggam numeite, i tanute le beh numeite kiman thei a, a khang a khangin kilaih suksuk thei hi. I ut peuhpeuh kiman mawkmawk thei lo hi. Zomite pen ngeina kip nei hi hang. A nihna, tanupite pen numei u pen mah kiman pah a, tanu haitawi kici-in tuitak a ci zong om hi. A thumna, tanute nasep lian mahmah in gim mahmah uh hi. Khanglui lai nai le tua bangin ah nakpi takin na sem uh hi. Ahih manun kizahtak pha mahmah hi. Khanglui lai in ah tanute in ah zan hakin a tuamtuam meilah pua in ah meivak dinga kipan a tuam sep tung sep phei cina nangawn kem in ah giahpih in ah inn le lo ma nangawn tan lawh hi. A lina, khelhna lian a neih kei leh panmunte kimawk laih thei lo hi. Tanu khawng sanggam khawng kilem kei leh tanu pan kong phiat hi, sanggam kan pan kong phiat hi ci-in ah thakhat thu in ah kiphiatin khantawn ah kimangngilh lo, kinungngat vilvel mi tampi ki-om thei hi. Te zong i phawk theih ding, khelhna lian mahmah neih kei nak leh kimawk phiat thei lo hi. A ngana, tanute sep ding pen nopna dahna ah an huanin meivakin nek le dawn lamsang amau tavuan ahi hi. Gukna, sihna, misi silin vui-in inntekte cina kepna puannin teng le innsungte puahsiangsak hi. Tuhun ciangin ah kuaman kizang nawn mel lo hi. Tuhun khangah i pu i pa ngeina hoih tampite om napi inah kuaman i tu i ta i tanukna zong tua bana kizem nawn lo ahih man kipuah pan hi. Sang inah khanglui lai-in misi pen ni 30 bang a koih zong tampi tak na om hi. A sithu a luangte a khut uh tawh luakin khutsil lo a taksih peuh buhman peuh lom a an ne ngamte bek misi it na ci uh hi. Tua zah donginah sikan na na nei uh hi. Ang tua bang liang tuhun ciang hi loinah kikep kikhoina ahi zongin a kitangsam bang huh ding pen mangngilh loin khangluite ngeina hoihte hoihta i leta i zoptoh ding thupi ding hi. A giatna um le beel a kisam khempeuh kawmin piak zong tavuan la kik pah uh hi. Tuhun cianah um le beel kisam bang kisam ciang tanu ten etsak nawn lo ahih maninah tanusa zong a hawm lo tampi kium ta hi. Kuana amau a huh ding amau tanute cialsawn thei uh a sawlkhol thei uh hi. Amau tanginah amau tanute hong kizang va sawl thei, dam lo ngap lo man lo ahih leh hong amau tanute sawlsawn thei hi. Sawmna tanute Satan pen sihnate ah a limci tata a sehin luak uh a hun dangte ah a pang a ikkawi hawm uh hi. Tanu lam pasal khat in misihna khatah van kawm piak kik zel, anhuan, kuangsawp, niangtui awm, gim kisa lua in hih bang munte ah tanu lam sangin innteek lam ukzaw mawkin tamveipi kikhasiasak thei hi. Hihte zong i sep ding ahih lam phawkinah innteekte tungah gualzawhna i neih loh ding, i sep ding mah i pu i pite tungah i tanukna tungah citaka a sem Khristian hoihte hi ding thupi ding hi. Pu lam tawh kisai-inah khatna ah i nu behte le a sanggam pasal teng pen pu kici hi. I ut peuh pu in mi beh mi phung peuh hautah liantah cin pu bawl mi tampi ki-om sen hi. Hihte zong a maizum huai a pumtat mi kihing mawk hi. Nihna ah i nupa ahih kei leh i nu sanggam pasal upa pen pu khatna hi pah inah tua zong pu in a bulh tamzaw a, a bulh lo zong om kha thei ding hi. Thumna pu nihna pen i sungte, i tate pute kiman hi. A lina hih sung le pute zong nopna dahna ah kikhel kawikawi kilaih bialbial thei hi cih zong i phawk theih ding thupi ding hi. Ngana nopna dahna ah a tavuan uh a vaipuak uh om khol loin a kisapna ah huh thei-in thudot in zong kinei thei hi. Pute lam pen tua banginah tawmkhat awng thawl zaw deuh hi. A gukna a tam a tawm zui-in a banbanin kigualsuk hi. Sagihna sagih gawhteh a ngawng kual a pia a at zong om inah a zang lo ngawngpai le ngawngpai lo zong ki-om hi. A ngawngsa hawm uh hi cih zong mun tampi takah i mu thei hi. Giatna pute pen a kizahtak mahmah hi a, pute le lamsak kineh zo lo ci-in paunak zong Zomite in i nei hi. A kuana pute khasiasak leng i ngoi hong dok thei ci-in kum khat khatvei zu na khol uh hi. Tuhun ciang Khristiante inah i pu i pa i ngeina i pute itna zahtakna pute tung pana thupha dawhna ci-inah zu sese hih loin niangtuite zonginah a lim theithei ante lui-inah kizang a, zu om lo a zang lo a phamawh a sa zu mah a lungkim bek zong mi ki-om lai hi. Tua inah a thu a thupi zaw hi cih ngaihsun ni. A sawmna i ngoi dok takpi cih hi loin pute khasiasak leng i daupai lo kicidam lo thei cihna hi. Pasian itna deih a kizahtakna a zahtak huaite na zahtak un cih mah banginah i pu i pite i zahtak siam ding zong thupi hi. Thusate khatna ah thusate pen vai khempeuh ah innteekte tanga ding ahih manin i sanggam muan mahmahte kiman hi. Nihna thusa pen nih bang kiman thei a, tuhun ciangin veng thusa zong kikoih thei hi. Thumna thusate in nopna dahna ah hunbita sazian kai uh hi. A lina nopna dahna ah zong thu sungin kizang thei hi. Ngana tuhun ciangin misap ding teng zong kisamsak hi. Gukna ah vai teng pen thusate tawh kikum masa in na kisem hi cih zong i phawk ding thupi hi. Sagihna innkuan sung thusia thuphate ah lengla khah ding a om leh zong lengla kikhahsak hi. Ang Khristian khat in thusia lasia zumkong mangkongte ah laiphah a thusia lasia phah sangin ah maisakna pen Pasian deihna hi cih phawk ni. Kizahtak mahmah ahih manin a navak innkuan sungah thusate pen an zong kinekpih hi. Mopi ciangin zawltuah a om kei leh sakha zong kipia hi.